Tadi gito'y kas kay papanan na kiti sorsorat na naipadto iti anak iti Diyos nga iso niya po nga si Kristo ang mabasa iti daan at tulag ket iti nagparang dayta a dinuyok da iso niya po nga si Kristo ngem idi una ng aldaw digitoy a pagsasao iso iti awagan da a Diyos da iso niya po nga Hioba ngem niya po nga Hioba may maysada iti parigipataros nga iso kas kaypapanan na po nga Isu Kristo. Tadigiti kapsat ngayon na ibagbaga gapo kadigitoy ang mabasa iti muna Korinto 14 iti 13 gapo na iti agsao iti sabali a pagsasao agkararag tapno mabalin na puma iti agipataros isulit kapsat kas kang runaan na nga intayo dawaten iti nananay apan nakaammo tapno maawatan tayo kadigiti kay panan digitoy asasao takinuna na iti Pilipos 1 iti 9 ket daytoy iti kararag ko iti ayat ko umado kuma lang umado iti kinasirib ken ti amin pannakaawat so di kita kapsatin na ibagbaga gapo kadigitoy asasao isong kapsat so kayon tayo ken kalkalin tayo analaing kadigi kay papanan kadigi na espirituan apalawag ngayon na ibagbaga kadigi toy kapsat isu ti napapateg apan nakarupa tayo nagturong iti Dios digitoy ngayon na ibagbaga gapo kadigitoy apagilasinan ngadda anaylanad kadigitoy asorsorat haan lang gapo iti religion no diket gapo iti pamati tamoy kapsat gapo ti religion ang makungkuna isu maysa a negosyo dayta may panggep iti kwarta ngem na po Diyos sadang kailangan iti kwarta no diket kada tayo lang a tao iti agkailangan isu ang kapsat panunutin nyo analaing warwarin nyo nagiti nakaulapan apan panunot tadigitoy isu iti napaypayso ngadda no amirisin nyo nalaing kadigiti kay papanan na tadigitoy napapateg kakabsat tin tayo panagsukimat bauten kadigitoy asasao ngadda na ilanad iti dinaum iti Biblia so di kakabsat kas napapateg nga intayo alaen digitoy asasao isu nga ipapaabot ko kabsat gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube tapno maawatan nyo analaing iti kaywapanan digitoy asasao nga nagtaod iti Dios tadigitoy so ti kangranaan ngayon na ibagbaga gapo iti sao iti Apo so nga kabsat agyamanak ken anusan nyo digitoy asasao ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabaling iti sa amin. Amen.